lain nami margasiahan. Gabi masuk pasatami akka hatani perbuebir asal jolo masiren kita johami. Jadi sungoni mak dihita namar hawarangkin namar dongan tubuh peparan tuan di Bangarra. Sonari tulang apalah dihami mak margasian ipar. Molo hahana na suhut angkina mana gabe parhata. Jadi pertikiran lupa sama. Tuhan muna hadu nami pajetan cerita ngasih agian asal. Sada hata meta selu ete. Daw songon dia mang buru nang naburu teh. Sada hate mate hamang buru ke. Jadi setawi mamang buru. Gabi atau raso tau duti. Lu tulang johami teh. Gabi. Jadi songon mak ya mu akan buru nami nyoma perbupir tu buru nami buru sanipar. Ido buru sanipar kaparibak ku jalo hita. Ido. Itu tinggi hita. Iya. Buru silitonga. Buru siagian. Bere ni sianipar do ibe bere. Ido bere do ibe bere. Sianipar. Nah, tutu ni huta. Ison rodohami tulang sianipar rapudur dohami dohot hami namar hamarangi dohot buru bere ima diulat tadi hopason ima parsor matuaun ni amang buru nami apala di tikyon tamyang nami tutu amang buru siang giak ma asirohali tu hatta di jalo ma tu inganan nong di baridin tu hatta Dusa luhut peparan nilai namion udang na 10 obat mak gabi tulang gabi nakaning anggona huboton yang berek kubawa apana tubuh nilai kon 5 yado ale tabbe berek kumuse naso si bamot sap parbituan nami ale nape songoni las torohan nami tong jadi ala nokta benak kisada gabi orang bawa lu tulang todo ma ibebere nami sia da botak mana sida sude olatin tulang sia sada ma tupaho pusianara parsakoman 10 sada ma tupaho pusia buru 12 sada ma tu apala anggini laikon naksor matuon nomor 3 dohum mete apala sonari olah 3 sada nama mani bos nama ina marate oke basada ma tu apala iboto nami, marang iboto ni lain nami noksor matuo, nga? Lu tulang. Sadama tuamu, tumarsau. Itu tulang. Jadi budi, tang nama ngajari kami. Ala huwering lai ebere kusitogu dang ro. Jadi ketini ulus nalaut kusitogu nakaning. Ala denggado ala huida nasalelingon. Menengah ulau ni akalaiku reta jelariado anak ni abang boruku panduluk masyol nahinan jadi saya matusi ate rasmar ramu gabi tulang gabi tadi watamu gabi tulang jadi songoni mak kemana di kita lu tulang jadi abang permusin nami gabi mak ala pasangan ulus memahami tusa luhut pepalan nilai nami yang sorma tuaun baik kau mah musik na no partusi
kami boras di bagas tangan, ulus di bagas todi. Kami mangulusi badan, Tuhan tadi batama nama ngulusi todi. Madu. Jadi semua ini mah dihamuna saluna peparan nilai nami naung sarumah tuau. Molo wida dunian torop ni peparan di naboruku opulitang nahinan mampu memenangkan satu kepala desa ala ditorop mah. Mampu memenangkan satu kepala desa ala ditorok mah lu bisa diusaha halak ala ditorok mah Mulai jadi mulai mah tulang naburju di Raja Margasan Nibar marhite gokod do jojo nami dinaung marujung ngolu ima beremuna napi nubus nitor dimon marhite di haroromuna raja nami di pasar tamudo ada tu para anak penakin tung guglas nirohan nami raja nami marhite ima boros itu do eme namar ludu las marudu di pasar tamu adat marhite ulus nagajang sitor orang puir raja nami las di pasar tamu di meme kamu ka pasu-pasu nanenggan pasu-pasu nauli di sudi pinoparne ima bere monaon taluna nang dia kapariban nami ale tulang na burju hingok do memende to kaya nakomon di meme oko dak sudah na pulung na peso sakot gabi balia dak sudah uhum so batulang tumpe papedan sesadia raja nami marsopahami mulu tumpe holan 10 jari-jari pas persadau singa jujung rohani marsopah madapot rajai lasma rohani rajai lasma ngiuman no raja nami sesuai do nang tahatai ima di uka hukum ni beremon ngadu surhata diri rajai raja nami mulu tumpe dalaman pos dorohana martitang yang ni dihamu tulang nami totong ma nang dibutongan ibagas nami may di pasar tame te raja nami aja di turba mangarani kita
si pasang roha nami Tuhanmu saluhuna poparan nilai nami opung robi na saurma juau dina rohamu tutu manopahami pulang muna marga sianipar di baik kamu jari-jari nami marbunga-bunga dohot hebeng songon nanidok nina jua tua di hutu nina daka-daka maridehan hebeng-hebeng rohamu manopahami tulang muna di baik kamu jari-jari nami mardongak kebeng anu hatas baik magodak si tio-tio las badoma tuha sahana Malas bunga-bunga nena di badan dada ari nena selamat tinggal di hamuna nena selamat jalan di hari yang olas bebas suye. Ora kita masuk dot hula-hulai nenggolan mamereng waktu kita tulang robot si Raja Sonang ala si Raja Sonang dota pamasa di goton jadi asa marana tapak kita di son mamereng nganeng roudan Ido nganeng roudan adong nama mereng ay kan nonon sayang dia maroudan non Oma borapir tu pemerintah setempat dong tu gabi jadi ope pasama patikian on tu dong tu namin lang 2 tahun terus mata kita kata mau ulus yang gula-gula oh malate bah gidul namin siregar terus marwata bolo tu tulang kami kuntu kan nate perpudi mau mate malate mak jadi ope ada so ibasata mi hata songot
Dua nama dokter firma poki balu-balu pasamotan. Firma to dimuna luju-luju mana pangomong muna. Mbak itu. Jadi datang ho. songon adat hopar di permatuan ni among baru nami om. Nasor matuan. Songon ulus si pasaton nami 10 lepar sarwa mana. Gabi. Atur kau matuan manaki ngonong. Ido. Baru tolu. Olo tulang. Saya ada pau pesan anak. Saya Gabi. Namar-hamaragi. Olo tulang. Laboruna. Olo. Songon ini pasinabu. Oke, gabi tulang, gabi. Jadi mulate mah. Jadi opi pasama jo dua banganda masot tasongot ulos holong nasian. Oh, gulto majo. Nah. Gabi tulang. Kami di araw namin di bawah kami do baru pipir. Do kami nomor 2. Asa kawan masuk ulit dua. Jadi mapok balu-balu persarongan. Ilmu to din muna sa lugi par ini lain namyo. Dulu mo napasamot. Mbak itu. Jadi sesuai na natahatayan na binari yang urus si pasaton na betul. Olo tulang. Kamu bapak. Gabi raja nami. Jadi kamu beri nami. Ido. Dia tu ya sapil pokin baru pasangan. Firman tu dimuna sa luna luju-luju nang kapangomong. Mbak itu. So ni manang adat na lang si kanto baon namin. Sesuai dengan kapangarapotan na dari itu luma. Gabi tulang. Ay, kabiyahan na nakin. Basta ada matu bere namin senjen. Dong dua na hamo mga tukon na tayo. Gabi raja nami. Iya. Jadi abang boro. Gabi tulang. Kalau silap pe sasawoti, ini. Kebetulan semono. Kurang antara kita komunikasi. Tulang nami, apalah tulang nami, sakutan nami, iwak kami. Tapi adong tulang tetong siahan di son. Kayak gulto. Jadi kira salah konsep bahu bereng antara kami dodo naung di son. Gabi. Jadi memang kurang komunikasi di tatua sebut. Ade kita sebut kurang komunikasi. Terus di ruamuron nopo. Molodo suramuna dan adong de nasuk mahurang. Tasong lili di. Saya ada lili. Kalau di pong molbu itu gampang. Ale tiga nak pinapari amang kurang. Bapu ko ba 50 orang. Nasububi pong kurang tayo. Jadi kosong ini ruamuna. Dan adong nasun selesai sudi ape na kurang bulu sa daroha. Molo masol petontonan marapanangin na mariboto udung-udung perdamai opo. Berarti untuk apa kita bertengkar atau berdebat? Mari kita berdamai, kan? Iro no perlu hasilnya ni orang tua golongan. Jesus tinoluta Hallelujah Maranatha Sallallahu malomo Irohana Dapada Majat Irohani Tolo Jesus Domian Irohana Irohana
dia raja Ya, nami Bang Bro. rohami masoba tu depan ni rajai pos rohanami raja nami tu songon dia be holan jari-jari 10 waktu sada semajujung do rohami masoba tu depan ni rajai lasma rohani rajai jadi songon lima Ya, Bang. dihita dia kaburu nami siapa dia tuli persiapkan kamu dihita begitu anam yang kau kena hurang sini permusik nami Ya memang tapi. Ya memang tapi. Odi mata tulong ang dorohanku Polo hube rekati lopan Saluhi kaginat dohon roku Maka tidak terasa ngaboki Marin dia Tuhan ngamujiho Odi mata sangat dohon Marin dia Tuhan ngamujiho Odi mata sangat dohon ada dohon tobat marin debi bentuk masa orang usungi do sungai dohon urat maharita osana biduan marin dia Tuhan lalu jiho ore bata sangat dohon marin dia Tuhan lalu jiho ore bata Hui, mempagani holongmu, mahiteje. Maestea Tuhan mamujiho, ore batak sangat doho. Maestea Tuhan mamujiho, ore batak sangat doho. Maestea Tuhan mamujiho. Soni raja nami dalam nami Romar semua ada putra raja yang udah nami selalu nadang di tulang robo nami bebatado tong menggohi pas-pasuna tidak boleh batulah Mula de Mariamu raja ni bapak. Makasih, Iya Bang. Bang Perkosi. Ya, biar bang. Di siatar do angko matio di parapak do angko panatapan. Tasio tio pada butuh asata.
kayo majo na kami deh. Oh, no. Jadi Sony ba ang bro? Gabi, Jadi araw na kami nakaling ibu kami do boras pirdo na marluto. Asa pirmen na poki dol patalongan. Pirma to di mo saya luju-luju maka. Maju itu. Sony nang na marluto. Asa MS to na perlingkuman si borok. Amat dari Wataro nomor 2. Oras masalu na mo di baro. Maju itu. Sungoni mang nang biaro nami ibu kami nutong songon ulus tulok rabu. Kami mo na tulang tuluma sibu. Gabi noli tulang. Amo mangatur honi. Gabi tulang. Sabona nyari pinakaling tong matulu. Oh, lo. Amo matong mangatur honi. Gabi raja nami. Jadi songoni ma. Koso ada sak kami lo. Oh, lo. Jadi pasama juta pupo. Mulai dia menang tuata. Suang-suang ni menang dia memburu rai markasiahan. Isoro kami mau ulo na puso tapubulon. Na marsala bato memburu dinong jumulu baru jumulu 5 memburu namion sa tongan di bagas muna. Tabo nong sata di bagas munaon di tongan ni halaman munaon memburu. Arong duhua kan nak masukan namin perlu didohot boros spir. Asebut na tutua sa pir minang poki berbulu sa pasalongan. Firma to ni muna sa luk na luju-luju mana angka pangomoan. mati tu. Asa siti na sa paurong les di rumah. Tu soni pe na buy terpasat nami ima perbuibir. Dot emel berludu asal tu tahu tu nama gue pas-pasuna. Mati tu. Sesuai itu kata itu yang udah ada teh. Gabi Dulu mana kita sak kami. Gabi. Ulus satu dulu Oh, jadi disiplin mai pasat kami langsung mendoan ni pasat kami ima ulus solong teh. Nauli raja nami. Sorry mah pasat tayo. Hidup. Tu Di bona tulang nami. Jalok po. Barang dita na mardokot tubo. Ala Jorok subi ka do ulus. Ba marwa pa yan ma. Ade. Jadi daw upar pusing kami. Gabi mak. Inalawa pa sa akto dulus na mami. Bakaw ma godang nahopar ko siya.
anak kaling pinasa naman ang ulo si Toro Rabu do pagbuipir asal situ masih gopa golang-golang pangarap na tusong oroy be na boy tarpado pa ay kamu amang buru nai say tuhat kama namang gugi pas-paso na ma tutu tapi harung dawaro ni kabulong jelo sorma dua natutuan namion di pasar tamu do nakide haroromuna marhiti boras kudo di emena marludu las di pasar tamu adat marhiti ima ulus na gajang si Toro Rabu las di pasar tamu marhiti kapasu-pasu raja nami pos dorohan nami angge ma pasato na mata na martua di bata di buduan ni natutuan namion sahak mapasu-pasu jalon ni nasida tuak kaari namang ihut markitang yang nimuna salut na hululan nami raja nami dalam nami mandok muliati marsoba todo pene raja nami tungpe holan marsoba mandok muliati nami jalo kamu mah hasakan nih. Jadi jauh pan musik ngawi, ada nung saya si pulo ulo bama jo hasakan nih.
asa terima poki bahul-bahul pasalongan terima tonton di luju-luju mama nang pangobat mati itu asa emenis tabatu ma panikoman si borok horas matuk kamu amat dari batama na paroro mati itu jadi titin mana tinoba golang-golang pangarahuna cung songonipe na buta pasatami songon parubuipin noho emen nomor lutu amat dari batama tong na menggohi pati mati itu jadi songon imam bro gabi tulang kebetulan nak keningan sadado si hula-hula nama hamarang gini baho dohot hula-hula na poso sinulingga so modisian hula-hula na poso gabi maraja nah jadi hamu ma na mengatur gabi tulang nama caloyen no ido gabi tulang jadi songoni ma ate abang bro gabi ma raja nami jadi pasahat mau saya pertikeno tu hula-hula nama rang si raja na baho Dampol, sadar nak kini teh. Sadar. Kukup do. Hula-hula na maramarangi do, hula-hula na poso, marga raja kukup. Isiala gokon uju-uju muna tu hami. Ima tu na warpikas main nang saur matua ima amang buru namion di balat tikyon. Diharoro nami nak ang amang buru adang do dibok kami songon spirito di anang emer na marlutu. Asa do honom matu tu songon hatanis di tu na mandok. Asa matir papaki baul-baul mapasalongan. Firma ton di muna saluhun na paparan memang buru namion saya julu-julu mah asa titin matino pa golang-golang mah pangarahuk na tung songoni pe spirito di naboy tapasa nami tuhamu amang buru nami saya tuhat taman amang gol hula-hula na poso tolu grabe siang hula-hula na mamaranggi tolu saya naman non tulay nami si Allen siang hula-hula na poso grabe na dua nay hamu mangatur ho saya naman non tuna buru nami aman si bosman na dua nay hamu mangatur ho songoni na amang buru iya Ise, halo.
itu. Jadi tusong lima. Ina raja nami. Bagi dola jaya mah hasalkan na. Ada rok sama. Ina raja nami. Jadi song lima di hong parmusik nami. Kalau nggak sikok behu pasal kami ada tu persormadon yang mengburu nami on. Berdamang ma di tahun awal tio binati penuhatan. Berdamang masih tio las pedong mati hasatan. Jadi pertikaian binasa nami mamakulingi hamu dinaong marujung lay nami na burjon na dohod kami turut berduka cita di parmoding nilai to. Kebetulan secara pribadi au na makatayon apalagi tongod daw lay na jale kunao dodongan niyon buru nami do kapaniaran on las maroha muna manang na belgape manang na godangon bulutung godak pe nang gabi si pujiyon bulutung otipe dak pada gabi sitihan ibadalan nami mangurupiamu di pertuaun ni online adok kata ni na tua-tua madok si titi masih paho dong les di rumah otik sosadia na pinapungun nami on na pinapungun di paniaran on do buru bere do ibebere na do nasak belawan do nasam medan di tabe tuhan ta mapasok pasula dan songoni mahatas yang kami do manurung buat buru nami pasat kami tu buru kolang na paingot todo bola saya dari sido honok kutu hamu na boparan itu langon bolo pawar hak na tua terlubi nong saur na tua bola saya do na perlu dus niroha saya dan niroha iro pangilun nami Tuhan muna akka boparan itu langon alana torok do binegin akki di julur ngolu konom mabak tulangon dengan jalauli masude ulauli satu ujung di ngolu ni akka boparan na alai bulung nga tu bofa mau lihat di Tuhan mau lihat manang kita salihut na lumobima dihita na marha marangjate somon namar paribak kita imatu marga manurung nakane manghitu sima tuhamu salut tulah hulanami soro dohami sa sima tuani boru marga siregar jela takasuboto hami doi iya elamu beremu hiado yebi hot use saunari helamu barhitehon jadi burumu ima anggi buru nami marhitei raja nami ulu petuk songonok kam sia sima tuan di boru di pantongong nami torop sofiga uli jalala semarahamuna songoni manang di hopuang bapak desi nang anggi buru niba amulu cerita sautikate ulu ditiki parmoding ni sima tuan boru di pangaratuan dopeho alai tupe di pangaratua kota Kasdo di adopi ala inata ima ala bursehan rap di Papua Tuhami kita akan amat tubuh siregar dan golan darong di Selangbuan jadi posroh aku saunari nung ngabe bulak ko siap pangaratua mi uli otik susadia hasil na pina pungu-pungu mi di pangaratua mi katuduh honong mulai di parmodeng itu langmon nagari si matua monate ate pos dor aku di sikuang anggia ala ni ino balos ni si matua boru nak tulang mudang ya do piho tikini tapi martua do piho di parmodeng ni tulang mo gari si matua roto mangadopi jadi pos rohanami boleh betuk songonok kami di kita nama rongat tubuh na siregar do nenggolan uli las marham soalnya menang di hamu hula-hula nami di sana aku papumuhami mau lo pe tuk songon na boy tar papumuhami dalam nami manupak hamu asa songon hata ni na tua-tua ina nandok titi mana tinopa golang-golang pangarau na untuk susah dia na tar papumuhami uli jalala suramu di batama manggohi paso jadi songon mah tu hamu mah manurung hamu mah manggorau sisa dahata maita jalo hamu mah tortorta
Pasah kita mano si buat tahun kami pemangiu masa puri soni mah hidup ni rata mau lihat Ido apalagi dia makatai Iso lago kiari kami koru. Udah kami mau untuk kawan pasal sa jadi di sok kami si Batua di Boru manurung doon si Regar naik pasahat pangurupiyong mahami tunyon di bertahun ni lain namion tutulang kami markasyan paan mana partusi kami bisa harap hubawa Tuhan harap ini koluku nasabda dia sariyama argana Tuhan mono saya juma cerita pasal Jawa seras marwa Jawa seras marwa Tuna bebenda nasohia masari wea waktu roha Tuhan ruwe Tuhan nawe pele hono tuwe lastiroha Jawa seras marwa Jawa seras marwa Lui waktu hadam datua ikosari honi dan nao dikiyu sudah dia Jawa seras marwa Jawa seras marwa Kira saya tutup maradabang nama manusia susah sayur mana tutup manarori bos dorong aku tutup itu berdeba hati air mana tutup hapus aku